কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal horo State BJP tangnogo kaisa bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandani bisingtwino TWF haste committee ni tangphang yaksu Mary Debbarmano khobwi khorokse voter sromkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukmung MP Rajib Bhattacharjee. Tangsal horo kisasuk themrang rok bai Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma ni nogo chopropjakmani tei malkhung swbai subruk khlaijakmani koktwma. Kok silchamungni yaksi Tipra Motha bodolni phaising paithago party ni bokhorok wngjak tongnairokni mungwi thanao khlaijaknai FIR hwnwi sakha Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma. Killa Bagma Tipra Mothani candidate Purna Chandra Jamatia ni manjakmungo Uttor Bormora bisini dalbidal amchaio khaijakha chongbarini pirlaimung. Aboni yagulo Twi Baglai kamio dalbidal bodol yakarwi eight family ni 17 voters romkha. Joto Gangarai kamio five family ni 16 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate CEM Purna Chandra Jamatia. Praksalo Bru Resettlement Asapara o Dasda Kanchanpur Tipra Mothani candidate Uma Shankar Reang ni manjakmungo khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 48 family ni 108 voter chomkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Uma Shankar Reang. Tangsal horo 27 Mohirupur Buratali constituency ni Mohini Nagar Koilabari amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 37 family ni 100 voter chomkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT bodolni candidate Shashi Mohan Tripura. Laithani 23rd March salmari o Rajakhor Aguli Maharajganj hati o Krishna Bhattacharya mungwi khoroksa borok bwtharjakmani patimungo kwrwngjak tongnai Mithun Saha no arrest khlaikha East Agartala thanani police. Praksalo salbrwini police ni manchani dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsal horo State BJP tangnogo kaisa bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandani bisingtwino TWF haste committee ni tangphang yaksu Mary Debbarma no khobwi khoroksa voter chomkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. ADC chongbarini swkang haino hai Tipra Mothani bwrwi bodolni tangphang yaksu Mary Debbarma no khobwi teibo khoroksa voter chomkha BJP bodolni bana. Tangsal horo State BJP tangnogo kaisa bodol swlaimani panda khlaijakha, pano manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. State BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, montri Tinku Roy tei State BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni tangphang yaksu Mary Debbarma no khobwi khoroksa voter chomkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. Aboni yagulono BJP ni kwtal bana romnai adongjwk Mary Debbarma sakha. Bharat माता की, भारत माता की, BJP, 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 Narendra Modi, Narendra Modi, Amit Shah, Amit Shah. Mary Debbarma, ang Tipra Mothani Wings, TWF, Tripura Women's Federation ni Central General Secretary. Tini tamni bagwi Tipra Motha yakarwi tini oro BJP ni bana ma romkha. Amo yaphangni simi kisa sagranai. Ang puila IPFT tongmani, IPFT ni General Secretary tongmani o jorao IWFT ni. Aboni yagulo 2021 o jokhon Tipra Motha achaikha, achaimani yagulo 2022 o Tipra Motha no bana romphaikha. Tipraland ni demand tongmani, Tipraland ni demand ni slai phano Greater Tipraland ni demand teibo kaham wngnai hinwi uansugwi Tipra Motha o yapri sermani. Aboni yagulo 2023 o haino hai chwng contest khlaikha. Last fight hinwi bo chwng fight khailaikha, bishes khlaiwi Tipra Motha chwng fight khlaimani jorao last fight hinwi chwng khlailaimani nukha. Chwng Tipra Motha khlaiwi 42 ta jagao kendro o chwngno chini assembly constituency o chwngno seat rikha. Aroni bisingo angbo khoroksa contested tongmani Kamalpur 45 general area o. Aboni yagulo aphuru last fight hinwi chwngno saka, 2024 o haino hai parliamentary ni jokhon election wngphuru o, aphuru o bo haino chwng kaisa constituency solution hinwi yaphwnwi chwng kaisa haino hai aro bo yapri rikha. Chwng aphuru o haino hai chini Maharani Kriti Devi Singh Mohodoya no chwng Poddo marka o no chwng vote diwi no chwng aphuru bo haino hai MP seat bacha rikha. Chini wai re wai mungsa ni pore mungsa chwng nugo. Tabuk haino hai 2026 o chwng tabuk TTAADC ni election, ADC constituency election choliwi tongo, declare wngkha, tabuk chwng samung khlaiwi tongo. Aro hingka hingkai je chini Tipra Mothani je Supremo tabuk sajaoka next generation hinwi. Kaisa ni por kaisa, kaisa ni por kaisa chwng protishruti rimani hai nugwi tongo. Phiya ba chwng a jagao chwng thik moto thangwi samung khlai sigwi manya. Abo hai kheno bodol swlaimani pandao kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, adongjwk Mary Debbarma ni twidulmung bai teibo kwbangkuk voters no romnai BJP bodolni bana hwnwi. আজকে বিশেষ করে আমাদের প্রদেশ কার্যালয়ে আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজি এবং রাজ্যের প্রদেশ সভাপতি তথা রাজ্যসভার সাংসদ রাজীব ভট্টাচার্যের উপস্থিতিতে তিপ্রা মথা দলের যিনি মহিলা সেলের সাধারণ সম্পাদিকা মেরি দেববর্মার নেতৃত্বে প্রায় এখানে ওনাদের ব্লক প্রেসিডেন্ট এবং তারা যে রাজ্যে যে যুব সংগঠন, ওইখানে প্রায় 10-12 জন আজকে আমাদের দলে সামিল হয় মেরি দেববর্মার নেতৃত্বে। এবং আগামীকাল থেকে ফিল্ডে ওনার যা ভোটার আজকে রাত্রে হওয়ার কারণে ওনাদের ভোটারদের আনতে পারিনি, কিন্তু আগামীকাল থেকে তারা যত মানে মেরি দেববর্মার যে যেখানে যেখানে ওনাদের লোক আছেন সবাই তিপ্রা মথা দল ত্যাগ করে ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হবেন। এবং আমি যেহেতু ওই কেন্দ্রের প্রার্থী, ওই কেন্দ্রের, তো আমি অবশ্যই ওই প্রত্যেক যারা নতুন আমাদের দলে আসবেন, নবাগতদের আমি স্বাগত জানাবো। Tabuk hasteni lukurokni thani kaisa kotor swngmung achaijak, tamoni bagwi chongbarini swkangno Tipra Motha bodolni adong tei adongjwksong BJP bodolni bana romnani nangkha hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo kisasuk themrang rok bai Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma ni nogo chopropjakmani tei malkhung swbai sukruk khlaijakmani koktwma. Koksilsamungni yaksi Tipra Motha bodolni phaising paithago party mungo kwrwngjak tongnairokni mungwi thanao khlaijaknai FIR hwnwi sakha Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma. ये लोग तो महाराजा का नाम खराब कर रहे हैं। तिपरा मोथा का फ्लैग लेके तो महाराजा ने तो ऐसा कुछ नहीं बोला। Patimungno twiwi Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma sakha, tangsal horo Tipra Mothani adongrokni twidulmung bai kisasuk samung sitra khlainairok bini nogo phaiwi choprop phaimani hwnwi. A patimungono bini malkhungno khobwi bodolni khungsa malkhung swbai sukrub khlaijakha. Malkhung swbai sukrub khlaijakmani nugwi ongkhorwi phaimani jorao bini sakao silai thonjakha tei da bai tanani naijakha hwnwi koksilsamung rwkha Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma. A patimungo kainwi bodolni bisingo onglaikha kok banglaimung. Abo hai kheno candidate David Debbarma teibo koksilsamung rwkha. Ramchandra Ghat o BJP no kwplai wngnani kirijagwino abo hai khe chopropmung khlai tongkha. Patimungo kwrwngjak tongnairokni mungwi thanao khlaijaknai FIR hwnwi sakha candidate David Debbarma. Ekdom residence complex ni lama, oro phaini Tipra Mothani almost 30 cars, thik hai, dui tin jon neta ni netritwe oro phaini borok police stone pelt khaikha, chini karjokorta ni ani team ni pasta gari swbaikha, bujikha da? Tarpore ang nongkhorwi crowd control management khaina naikha, ang borokno sakha norok lai thangdi, phaikha, phaikha. Hai phano se kisu borok tani silai thongkha, kisu borok chaku bai tan naikha, cricket bat bai tok naikha, sabul bai tok naikha, ani party worker rok bo uttejito wngkha, abo kisa misa songorso wnglai. Kintu o message to obo hai se, kaisa candidate ni nogo last 40-50 bosor to Tripura rajyo wngkha ang siya. Candidate ni nogo thangwi se candidate no attack khaina phaio, mane abo borok symbol ano bwtharnani. Sir, nono tamni bagwi tini oro candidate hisabai nono phaima kwlaikha oro borokni? Of course, borok kirijak kha, borok hari tongkha, abo kiriwino borok ano harm khai physically, permanent physical harm khainani bagwi, permanent physical damage khainani bagwi, a intention no twi borok sharp weapon twi carry khai phaikha. Thik ase, nwng nini political campaign khai tongo, night march khai tongo, abo to nwng khain mano, jotoni democratic odhikar tongo. Kintu nwng ani nok bwskango phaini ano harm khaina naimani, attack khaina naimani, abo simple clear message je borok harikha Ramchandra Ghat o, harinani kiriwi omo hai initiative borok nai tongo. Ang tini ni maidhyome, nong media ni maidhyome Ramchandra Ghat basi no message rina muchungo. Chwng kuno din violence o indulge wnglak, karon Election Commission Chwngno already request khaijak, jotono request khaijak, free and fair election wngna nangnai. Chwng abono follow khainai, free and fair election practice khainani bagwi nai. Democratic reform or democratic exercise, the biggest democracy, electoral policy, electional policy is a, mane tam sana abo election to democratic process bole, ha? Abono nwng khlai riya khaino candidate no nwng permanent harm khaina khe mane nwng buji narwk di, abo mane borok bwswk extreme jora sogwi nai kha. Sir, nono hwnkha hwnkhe je da bai tanna nainani, je silai khongnai nainani rokno nini mung si sini. Ang sini khe ang abo FIR o mention khainai, ang media o disclose khaiglak abo. Hambai sir. Hambai. A patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. A patimungno twiwi uphla kaphla chalaikha Ramchandra Ghat amchai. Khowaini simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Killa Bagma Tipra Mothani candidate Purna Chandra Jamatia ni manjakmungo Uttor Bormora bisini dalbidal amchaio khlaijakha chongbarini pirlaimung. Aboni yagulo Twi Baglai kamio dalbidal bodol yakarwi eight family ni 17 voters romkha. Joto Gangarai kamio five family ni 16 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate CEM Purna Chandra Jamatia. ADC chongbarino twi salbrumno pirmungo ongkhorjak hasteni joto thwngkwrwng bodolni candidate rok. Abo hai kheno Killa Bagmani candidate Purna Chandra Jamatia bo salbrumno pirmung khlai tongkha. A salo Uttor Bormora bisio dalbidal amchaio chongbarini pirmungo ongkhorwi kaham chubachu mankha candidate Purna Chandra Jamatia. Aboni yagulono khlaijakha kaisa joining program. A salo Twi Baglai kamio dalbidal bodol yakarwi eight family ni 17 voters romkha, Joto Gangarai kamio five family ni 16 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Purna Chandra Jamatia. Na kai lom, na kai lom. Na kai lom, na kai lom. BJP teng to le CPM teng to hong rang Tipra Motha teng na kai lom. Na kai lom, na kai lom. BJP teng to le CPM teng to hong rang Motha teng na kai lom. Na kai lom, na kai lom. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. YTF ki jai. YTF ki jai. YTF ki jai. Belai khe hambai, tini chwng Sotogongrai, Uttor Bormura ni kaisa para o sok phaijak. Oro jaga o chwng ward wise chwng kaisa program khaimani, chikon chikon program. O jaga o tini BJP yakawi five family, 16 voter borok tini Tipra Motha o joining khai phaikha. Borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi, chini chobano teibo kwrak khairwnani bagwi borok phaimani bagwi byaktigoto ani wngwi tei party ni wngwi borokno lam sogo, kha kaham yapharo. Phainai salo teibo borokni kamini Maharajani loge o Tipra Motha party o phaiwi chini chobano teibo rak rwnai ang asa khlai. Lukurok tamo kok kwchangma sir ko BJP phano Tipra Motha khai tongkho, BJP rok je khai tongnai aborokno samung khaina bagwi tamo kok kwchangma muchung. Chamari o. Tabuk phano o chongmari o simi ya, tabuk phano jara BJP khai tongnai rokno borokno ang koboknani muchugo phaidi. Chwng chini future ni bagwi, chini thinang ni bagwi chwng Maharaja je saktharwi choba khai tongmani no chwng teibo kwrak khaini nangnai. Tani khe kuno party, kuno dol ni neta saya chini future no swnamnai hwnwi, ekmatro chini bubagra simi sawi kami kami amchai amchai thangwi chini Tiprasa ni future no bahai khe swnamnai chini bubagra simi si sawi. Tei bad baki rok BJP phang thung, CPM phang thung, kuno dino borok bwkha tong phano chini Tiprasa neta rok, BJP khainai rok chini Tiprasa dophano phiyoknai hwnwi kuno dino borok samaya. Hani bagwi jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, jara onno party, Tipra Motha party khaiya tongnai rokno ang kobogo phaidi, chwng chini bobisot swnalaini bagwi chini bubagrani dolo phaiwi o chobano rago phaibaidi. ADC chongbarini salmari gana rwrwk aswkno joto thwngkwrwng bodolni candidate rok phungni simi hor jora chongbarini pirlaimungo ongkhorjak. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Bru Resettlement Asapara o Dasda Kanchanpur Tipra Mothani candidate Uma Shankar Reang ni manjakmungo khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 48 family ni 108 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Uma Shankar Reang. Himba, o chini takhurok, chini bongsorokno tini o din jati bai tongkhe tongkhe te, asa khe tongkhe te. ADC chongbarini swkang Dasda Kanchanpur Tipra Motha candidate Uma Shankar Reang chongbarini pirmungo ongkhorjak. A pandani bisingtwino khlaijakha kaisa joining program. Pandao manjakha Dasda Kanchanpurni candidate Uma Shankar Reangno khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono amchaini dalbidal sepsamno twiwi koklam saka candidate Uma Shankar Reang. Khe tini chwng bo joining program khe bo khe 3 number Dondakachar constituency ni bisingo khlai sinai chini Asapara o. Oro chini total tini join khe phainai khe bo 48 family ni 108 voter. Khe BJP ni phaio 28 family, 49 voter, IPFT ni phaio 19 family ni 47 voter, CPIM ni family ni total 48 family, 108 voter. Borok BJP, IPFT, CPIM sarokya chini bubagrani twidulmungno khaphukya borok tini borok Tipra Motha o join khe phaio. Khe borokno ang as a candidate wngya borokno bari kheno aini khabai khubai borokno lamsogo. Khe chini Tipra Mothani wngya phano borokno khabai khubai no borokno lamsogo. Khakchang. Pandani paithago dalbidal bodol yakarwi 48 family ni 108 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha candidate Uma Shankar Reang no khobwi kubun adongrok. Phainai 12 April salmario ADC chongbarino twiwi hasteni juda juda thaio pirlaimung khlai tongo dalbidal thwngkwrwng bodolni candidate rok. Phiyaba lukurok sabono ADC haphango achuk rwnai abo vote paimani yagulono sawi manai. Kanchanpurni simi Sanjit Reangni kokthum chini khorang. Tangsal horo 27 Mohiruppur Buratali constituency ni Mohini Nagar Koilabari amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 37 family ni 100 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha IPFT bodolni candidate Shashi Mohan Tripura. Amo kwrwi ba sasi do. Jemon Devi di hai tangdi. Ang kintu baini to ek duita somilon ani prai 5-6 lakh ni se. Sigo, sigo. Ang son bai salai ba sa do. O baba. Ani baba bo son bai sa do. Ang kwrwi ba sasi. No just ano henai di. 5 bosor sujug di. 5 bosor sujug di no. Ang tamo khlai. Tapore ang no sanai do. Baba nung nai ya khlai ar 5 bosor khlai nung. He khai babu, serious khai babu. Bini bai to. Ai yong ai ya de. Asolo 27 Mohiruppur Buratali constituency ni Mohini Nagar Kailabari amchaio Tipra Mothani candidate Shashi Mohan Tripura ni manjakmungo nokhla kuthum panda khlaijakha. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 37 family ni 100 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha IPFT bodolni candidate Shashi Mohan Tripura. Your IPFT long live! Long live, long live! Your IPFT long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! Phainai ADC chongmari 27 Purbo Mohiruppur kendro Sushil Tripura bipul joy khlainai. Khlainai, khlainai. Chini bwskang chwng kwbangma chini Motha phano wngthung, BJP phano wngthung, chwng samung tangmani kuno agungmani kwrwi. Hwnkhe hinkhe chwng IPFT jodi se khomota phaikha hinkhe bwskango IPFT samung tangnai, kaham samung tangnai hinkhe kha kao. MDC to Debojit no tongo. Bo bwswk jora samung khlaikha? Bo to phaikha, vote sanai thangkha Debojit, aro kuno patta se kwrwikha. Vote ma paikha, paikha, bas aro phaise phaliya. Bo Tipra Mothani wngwi kuno phaise nai phaliya. Aswk kok sanani thangwi IPFT bodolni candidate Shashi Mohan Tripura sakha, lukurokni hamkraini kokno uansugwino wngkha IPFT bodol. Aboni logi logino bisik romwi je kami amchaio kaham nungjaknai twi tei lamani samung wngya a thairogo khlaijaknai samung humung. Mohini Nagar Koilabari. O jaga ano je ani je age purana leader rok je kha khlai bo call khaikha ano kisa phaigadi hinwi. Oro boni suk dukhu joto khnakha korok ang. Je goto ADC 5 bosoro je MDC rok chalwi thangkha, oborok kisa bo naiya ho. Obo rasta kwrwi, twi kwrwi, oborokno sawi ani saka dukhu prokash khaio. Amoni bai belai kha dukhu nangkha, ta hinlai MDC jodi ano ticket rihokai bokno ang 100% ang samung tangnai hinwi uansukgo ta. ADC chongbarini swkang kami amchaio salbrumno bodol swlaimani panda khlaijagwi tongkha. Phiyaba ADC haphango sabo achuknai abo saimanai phainai 17 April salmario. Santir Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai 23rd March salmario Rajakhor Aguli Maharajganj hatio Krishna Bhattacharya mungwi khoroksa borok butharjakmani patimungo kwrwngjak tongnai Mithun Sahano arrest khlaikha East Agartala thanani police. Kwraksalo salbrwini police remand sanwi dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha laithangnai 23rd March salmario Maharajganj bazarni Lalmatia Biboni Bitani simi Krishna Bhattacharya mungwi khoroksa borokni mang kwthwi manmani. Aswkno mang kwthwi manmani yagulo nokni bororok koksilchamung rwmani sak sak thwimani ya bwswi bwtharjaknai hwnwi. Patimungno twi Kwraksalo East thanani OC Subroto Debnath sakha, thwi thangjak Krishna Bhattacharya ni postmortem report yago manmani yagulo patimungno twi chaitokmungo ongkhorwi Mithun Sahano arrest khlaikha hwnwi. দেখুন, গত 22 তারিখ এবং 23 তারিখের মাঝখানে, 22 গভীর রাত্রে, এই আমাদের গোলবাজার লালমাটিয়া বিপণী বিতানে আমাদের কাছে সকালে খবর আসে, হ্যাঁ, একটা ডেড বডি পাওয়া গেছে। তো অ্যাকর্ডিংলি, হ্যাঁ, ওসি মহারাজগঞ্জ বাজার এবং আমরা সাথে সাথে ঘটনাস্থলে যাই, আমরা ডেড বডিকে রিকভার করি এবং একটা ইনকোয়ারি ইনভেস্টিগেশন শুরু করি। তারপরে ইনভেস্টিগেশনে আমরা postmortem report collection করি। Postmortem report collection করে দেখা যায় যে এটা বডিতে ইন্টারনাল হ্যামারেজ ছিল, ইন্টারনাল ইনজুরি ছিল। তারপর সাথে সাথে আমরা ইনভেস্টিগেশনে একজনকে, তার মিটন সাহা, তাকে আমরা আটক করি। যে dead body diseased ছিল কৃষ্ণ ভট্টাচার্য অ্যালিয়াস চন্দন, ওর বাড়ি প্রতাপগড় এলাকাতে। এরপরে ঘটনার ভিত্তিতে ডিউরিং ইনভেস্টিগেশন আমরা একজনকে আটক করেছি। ওর নাম হলো মিটন সাহা অ্যালিয়াস মন। তারাও অ্যাকচুয়ালি বাড়িঘর থেকে তারা টোটালি ছিল, রাস্তাঘাটে ভৌ করেছিল এবং দিনের বেলা তারা যোগালি কাজ করতো, রাতের বেলায় তাদের বাড়িঘরে তারা যেতে পারতো না। অ্যাকচুয়ালি তারা মদ্যবস্থায় থাকতো, তো বিপণী বিতানে তারা রাত কাটাতো। তো তারা অ্যাকচুয়ালি আমাদের, তাদের মধ্যে যে আমরা যাকে আটক করেছি, ওর মধ্যে আমরা একটা চোখের মধ্যে একটা ইনজুরি মার্ক দেখেছিলাম, লাল চোখের মার্ক। তো ওইটার ভিত্তিতে তাকে আমরা আটক করেছি। যেহেতু আমার কাছে খবর হয়েছে সে রাত্রে ওইখানে থাকতো এবং তার চোখে ইনজুরি, তাহলে তাদের মধ্যে নিশ্চয়ই একটা লড়াই ঝগড়ার ফলপ্রসূতে মারা হয়েছে, এরকমটা এই ডাউটে আমরা তাকে আটক করেছি। তাকে কোর্ট ফরওয়ার্ড করে আমরা 4 দিনের রিমান্ডে এনেছি। ডিউরিং রিমান্ড আমরা তাকে স্ট্রংলি ইন্টারোগেশন করেছি। ইন্টারোগেশনে, হ্যাঁ, ফাইনালি সে প্রথম বলেছিল সে তাকে চিনি না। তো আমরা রিমান্ডে ইন্টারোগেশনে সে লাস্টে বলেছে, সবকিছু খোলসা করে বলেছে যে তাকে চিনে, তারা একসাথেই থাকতো, একসাথেই ড্রিঙ্কিং করতো, দিনের বেলা যোগালি কাজ করতো, রাত্রেবেলা এখানে থাকতো। ওই দিন ওই রাতেও তারা একসাথে ছিল। তো নিজেদের মধ্যে একটা বিষয় নিয়ে তাদের মধ্যে ঝগড়াঝাটি হয়, ঝগড়া বলে তাদের মধ্যে মারামারি হয়। ফাইনালি ওর কাছে একটা, যে তারা যোগালি কাজ করতো, ওর কাছে একটা কোদাল ছিল, তো ওই কোদাল দিয়ে, কোদাল পেছন দিয়ে তারা আঘাত করেছে। হ্যাঁ, সেই আঘাতের বলে, হ্যাঁ, অ্যাবডোমিনালে ইনজুরি হয়। এবং তোর কথা এবং যে পোস্টমর্টমের রিপোর্টের যে আমাদের রিপোর্ট, রিপোর্টটি টোটালি মিলে গেছে। এবং গতকালকে তার যে আমাদের কাছে স্বীকারোক্তি দিয়েছে, এই স্বীকারোক্তির মাধ্যমে আমরা গতকাল এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট ডেকেছি, ইন্ডিপেন্ডেন্ট উইটনেসের সামনে সে প্রপারলি ভিডিওগ্রাফির সামনে সে সবটাই স্বীকার করেছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা একটা ডিসক্লোজার স্টেটমেন্ট বানিয়ে তাকে আমরা স্পটে নিয়েছি। স্পটে সে কিভাবে মার্ডার করেছে এটাকে আমাদের কাছে অভিনয় করে দেখিয়েছে। টোটাল ব্যাপারটা একদম ক্লিয়ার হয়ে গেছে। হ্যাঁ, সে that Mithun Saha committed murder. আজকে তাকে রিমান্ড পিরিয়ড শেষ, আমরা তাকে আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করবো। মূলত কি কারণে, কেন মার্ডার করেছে, এটা কি পাওয়া গেছে? এটা পাওয়া গেছে। অ্যাকচুয়ালি তাদের তো বেসিক্যালি তারা হ্যাবিচুয়াল ড্রাঙ্কার হয়ে গেছিল। এখন মদ খেয়ে তো, মানে এই বিষয়টা নিয়ে তাদের মধ্যে সারা যে কোনো ছোটখাটো বিষয় নিয়ে তাদের মধ্যে ঝগড়াঝাটি হয়েছিল। ওই বিষয় নিয়ে তাদের ওই ফলবশত তারা মার্ডার করেছে, একজনকে মারেছে ফাইনাল হিসেবে, যেটা বললাম আপনাকে। তাকে আটক করেছেন কোথা থেকে? আমরা তাকে 27 তারিখ আটক করেছি। মানে প্রথম তাকে ব্রট ফর ইন্টারোগেশন, ইনজুরি দেখে আমরা তাকে ডিটেইন করেছি, ডিটেইন করে থানায় সে ব্রট ফর ইন্টারোগেশন এনেছি, ঠিক আছে। তারপর তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। আমাদের যে ইন্টারোগেশনে যখন আমাদের সে কথা ইয়ে বলছে, আমাদের কাছে প্রমাণ হয়ে গেছে যে সে করেছে, তখন তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি আমাদের পিএস এর মধ্যেই। ওই দিন রিমান্ড শেষে আজকে, আজকে 4 দিনে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করেছিলাম, 4 দিনের রিমান্ড চেয়েছি। 4 দিনের রিমান্ডে আজকে 27 তারিখ প্রোডাকশন ডেট, আজকে তাকে কোর্টে প্রোডাকশন করে দেবো। Yang tei khaksa phaising hinkhe salbrwini police remand sani Mithun Sahano dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasra hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রাণ এজি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিখছে স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ এজি, প্রাণ এজি, প্রাণ AG. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal horo State BJP tangnogo kaisa bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandani bisingtwino TWF haste committee ni tangphang yaksu Mary Debbarmano khobwi khorokse voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste achukmung MP Rajib Bhattacharjee. Tangsal horo kisasuk themrang rok bai Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma ni nogo chopropjakmani tei malkhung swbai sukruk khlaijakmani koktwma. Kok silchamungni yaksi Tipra Motha bodolni phaising paithago party ni bokhorok nukjak tongnairokni mungwi thanao khlaijaknai FIR hwnwi sakha Ramchandra Ghat BJP ni candidate David Debbarma. Kila Bagma Tipra Mothani candidate Purna Chandra Jamatia ni manjakmungo Uttor Bormora bisini dalbidal amchaio khlaijakha chongbarini pirlaimung. Aboni yagulo Twi Baglai kamio dalbidal bodol yakarwi 8 family ni 17 voters romkha. Joto Gangarai kamio 5 family ni 16 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate CEM Purna Chandra Jamatia. Kwraksalo Bru Resettlement Asapara o Dosda Kanchanpur Tipra Mothani candidate Uma Shankar Reang ni manjakmungo khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 48 family ni 108 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Uma Shankar Reang. Tangsal horo 27 Muhiripur Buratali constituency ni Mohini Nagar Koilabari amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 37 family ni 100 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT bodolni candidate Shashi Mohan Tripura. Laithani 23rd March salmari o Rajakhor Aguli Maharajganj hati o Krishna Bhattacharya mungwi khoroksa borok bwtharjakmani patimungo kwrwngjak tongnai Nitin Saha no arrest khlaikha East Agartala thanani police. Kwraksalo salbrwini police remand sanwi dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Bwskangni ADC chongbarino twi Khowai Baijalbari amchaio Khowaini DM Rajat Pan, SP Ranaditya Das tei SDPO tei Khudai Rasuni twidulmung bai police tei TSR bahinino logio twiwi khlaijakha kaisa road march. Aswk Khowai Baijalbari amchaini road march o manjakha Khowai District SDM Nirmal Kumar, TSR 6 Battalion Officer Shankar Das, Baijalbari thanani OC Jugal Tripura no khobwi police tei TSR bahini. Chongbarini jora rogo joto lukurokno bolai toklai kwrwi twi khe kwchang kwchang khe sakni vote amchaio thangwi vote rwmana twi khe swkangni simino naharjakha saktharmung hwnwi sakha DM Rajat Pan. Baijalbari वाले एरिया में हम लोग area domination के लिए आए हैं। हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट के एसपी, हमारे टीएसआर बटालियन है, उनके सीओ सर और हमारे साथ एसडीएम यहाँ पे हैं, एसडीपीओ यहाँ पे हैं। ये एक्सरसाइज लोगों को भरोसा दिलाने के लिए है कि इलेक्शन जो होगा फ्री फेयर होगा और उनको कोई भी डरने की ज़रूरत नहीं है वोटिंग के समय। कोई भी किसी को लगता है कोई प्रॉब्लम है तो हमेशा पुलिस 24 घंटे ड्यूटी में है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन हमेशा ड्यूटी में है। हमने अपने सारे नंबर भी सभी जगह जगह पे दिए गए हैं, जो भी इलेक्शन टीम है। तो कोई भी एरिया में लोगों को लगता है कि उनको डर लग रहा है तो वो, या उनको कोई इंटिमिडेट कर रहा है वोट देने या ना देने के लिए, तो वो एडमिनिस्ट्रेशन को, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को अप्रोच कर सकते हैं। ये भरोसा दिलाने का एक्सरसाइज है। हम आशा करते हैं कि लोगों को भरोसा आएगा कि इलेक्शन में वो फ्रीली वोट करें और बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और वोटिंग परसेंटेज जो है इस बार एडीसी इलेक्शन में पिछली बार से भी ज़्यादा है। Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo horo 18 Takarjala Jompuijala constituency ni Tipra Motha candidate Suraj Debbarmani manjakmungo Chaklo kamio khlaijakha nokhla kuthum panda. Asalni panda manjakha bodolni tei kubun adongrok. ADC chongbarino bwskango tonwi dal bidal amchaiwi khlaijak tongkha chongbarni pelaimung. Abo hai kheno tangsalo Takarjala Jompuijala Tipra Motha candidate Suraj Debbarmani manjakmungo Chaklu kamio nokhla kuthum panda khlaijakha. Asalo Chaklu kamini lukurok bai malaikha candidate Suraj Debbarma. Aboni logino amchaini lukurok bai salaikha koklam. Puila ang belai khe tongthokjak. Tini oro norok ano lamsogwi nongni oro pandao nongni Chaklo kamio tini ang kisisa kok sanani bisingtwi. Tini ang o jagao kono ekta rajnoitik bason rwglak. Rajnoitik bason hwnkha hwnkhe chwng BJP, CPM, Congress ni khugo se khnao. Ang saglak norok ano vote rwi kwplai khaimani yagulo ano phone call khaikha khe miss call bai chakri nai ang saglak kaisa. Nogo nogo 50,000 chakri nai bo saglak. Tini chini o jagao bumarok tamni bai phai. Tini ani yagrao tongnairok. Borok tini phungni 6tani simi ang bai door to door khaiwi je jagao ang mai chao borok bo ano mai chalai tabuk sak jora borok rest khaiwi. Ang borokno belaino paiphaila hambai borok ano, karon bumarok wngkha bwsano nainairok. Borok ano bongni bwsa hisabai ano logi rwi tongo, ang belai khe phan mano hai se. Ang bai tini maximum tini aro chini joto bumarok, o bumarok nukhungno naikolnairok, o bumarok bwsa bwtwi naikolwi porirma jagao, chama jagao jotono maya khe buma tisa bai se. Tini o Tipra Motha bo buma rok hamari khai tongwi no chini party tini swragwi tongnai se. Eno mo party mo choba kusum kusum chai thangnai bosor chini Tiprasani kusum kusum rajani bongso rok. Chwng party khainani jora tabuk bo kwrwi kho. Sai khna kha thaisingo. Tabuk duita bodol Tripura o srai srai tongo. Tamoni bortoman BJP hapang Manik Sahani নেতৃত্বে ADC ভাঙতে হবে, দখল করতে হবে, ADC সবার জন্য করতে হবে। অর্থাৎ ADC swbai nangnai, ADC ni segwi nana nangnai, ADC jotoni mas nangnai. Tini srai srai oro tongo TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Oro kun din sijak Tripura non-tribal. Kintu tini borok o je chini ADC, Sixth Schedule no aswk khe mokol thaijak. Tukra, tukra, tukra khe swbai nogor ponchayat swnamwi Tiprasarokno o hao sason khainani bagwi borok tabuk chesta tangjak hai se. Are chwng tei bwswk sason khai sinai, chwng tei bwswk dokhol khaijak sinai. Sara Tripura se chini tongmani hai se. Agartala, Udaipur, Amarpur, Dharmanagar, bebak Tripura chini tongmani, tei bwswk dokhol khaijak tabuk khe o bortoman Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha bo sai tongo tabuk ADC dokhol khaina nangnai. Chwng nukha tei bo social media ni bisingtwi BJP ni page o bongni borok rok tamni sai tong tabuk. Jara jara ADC area o wanjwi bosongni bumung gwnang hwnkhe borokno paka nok rwna nangnai, chakri rwna nangnai, pension rwna nangnai. Ba. Tini borok se teibo kok kotor khe sai mano. TTAADC Sixth Schedule Autonomous District Council 1984 o chwng o manphuru o hani borokno. Takarjala ni simi Simonni kokthum Chini Khorang. Tangsalo Rajakhor Aguli Ganaraj Somani amchaini simi khoroksa borokno kidnapping khlaijak hinwi koktwma kasamani abo kidnapping ya khoroknwi sikokno romwi twlangjakma se hinwi sakha West Agartala thanani OC Subroto Debnath. Asalni patimungno twiwi kok sanani thangwi East Agartala thanani OC Subroto Debnath sakha, Rajakhor Agulini Ganaraj Somani amchaibo Smart City ni samung khlaijak tongmani thaini manwi khwnwi khokjakmani patimungo manjakha khoroknwi. Paithago Smart City ni staff rok arrest khlaiwi a khoroknwino East Agartala thanani police no yapharjakha. Borni mung wngkha Nayan Roy, Cycle Miya. দেখুন, একটু এরকম একটা খবর আমি শুনছি টিভি চ্যানেলে এবং আজকে কয়েকটা পেপারও দেখেছি। আসলে বিষয়টা অপহরণ না, ঘটনাটা ঘটেছে আমাদের গণার চমুনিতে। গণার চমুনিতে এখানে স্মার্ট সিটির কাজ চলছে। তো এইখানে দুজন ছিল, তারা অ্যাকচুয়ালি স্ক্র্যাপার, রাস্তাঘাটের জিনিসপত্র যে ভাঙাচোরা এগুলি টোকায়। তো ওইখানে তারা ওই যে টিএমটি বারের টুকরা টুকরা যা ছিল, হ্যাঁ, তারা ওগুলি কুড়িয়ে নিয়েছিল। তো বিভিন্ন জায়গা থেকে এরকম একটা এলিগেশন আসছে যে টিএমটি বার যা যা থাকে, হ্যাঁ, কিছু কিছু লোক যা যা রাস্তায় জিনিসপত্র টোকায়, এগুলি উঠিয়ে নিয়ে যায় রড। তো এইরকম ইয়েতে যে স্মার্ট সিটির লোকরা তাদেরকে তারা উঠিয়ে নিয়েছে। হ্যাঁ, পরে আমাদেরকে এসে যে খবর এসছে, তো আমরা তাদেরকে নিয়ে এসেছি। বেসিক্যালি এটা একটা চুরির এলিগেশন এবং তাদেরকে সাথে সাথে আমরা গ্রেপ্তার করে নিয়ে এসেছি। তাদেরকে আমরা, হ্যাঁ, চুরির কেসের ইনকোয়ারি করছি এবং তাদেরকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করবো। দুজন ছিল, তাদের একজন ছিল নয়ন রায়, আরেকজন ছিল শাকিল মিয়া। তাদের মানে বাড়ি আড়ালিয়া এলাকায়। তারা চোর, মানে ইয়ে না, অপহরণের কোনো ব্যাপার না? না, না, কোনো এই বিষয়টা কোনো অপহরণের বিষয় ছিল না। চুরি করতে গিয়ে ধরা পড়েছে? হ্যাঁ, তারা ওই রাস্তাঘাট থেকে জিনিস টোকায়, টিএমটি বার রড টুকিয়েছে, smart city rod, হ্যাঁ, তারা কুড়াচ্ছিল। তো সেই হিসেবে স্মার্ট সিটি তারা একটা নিয়ে গেছে। তারা তাহলে একজন চোরকে নিয়ে যাচ্ছিল? তারা অ্যাকচুয়ালি চোরকে উঠিয়েছিল। তারা কি স্মার্ট সিটির লোক ছিল? তারা স্মার্ট সিটি, তো তারা স্মার্ট সিটি লোক, পরে আমাদের কাছে খবর দিয়েছে যে এরকম এরকম, তারপর আমরা ওদেরকে গ্রেপ্তার করে নিয়ে এসেছি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Kwrangsalo 16 Mandai Pulinpurni IPFT candidate Robi Debbarma bwskangni ADC chongbarino twi lukurokno kok kwcharkha. A salo puilano ADC chongbarino twiwi kok sanani thangwi IPFT candidate Robi Debbarma sakha, joto thwngkwrwng bodolno salai naikha. Abo hai kheno IPFT bodolno bo waisa jora rwnani nango hwnwi. ADC chongbario kwbang vote baino kwplai wngnai hwnwi sakha Mandai Pulinpurni IPFT candidate Robi Debbarma. Naidi democracy country o jotono jani ja hamjakmani bodol khailaio ebong khailaibo tongo. Tabuk jotono jani je rajnoitik bodol, borok jotono oro chwng contest khlaikha, chini 16 Mandai Pulinpuro. Soita candidate tongo, independent kaisa no khobwi. Rajnoitik bodol jani ja dol no bahai khe swnamwi tisanai, aboni bagwi borok jani ja bongni rajnoitik dol ni bongni naharmung no twiwi bongni jani ja boktobyo abo tongwi no mano. Kintu i jorao TTAADC ni election chini Tiprasa rok jothesto sai mankha. Kwbangma bosor romwi chwng CPM khailaikha, BJP khailaikha, jut amolo bo bohut khailai phaikha. Kintu tabukni o jorao chini Tiprasa rok jothesto bujikha, jothesto sai mankha. Thangnai 21 o chini IPFT result hamliya jodibo, kintu aboni yagulo chini regional party ADC power o achukha, je thansa thansa hwnwi. Tiprasa tinisa jora tamo mankha? Tinisa jora tabukbo Tiprasa ni kuno development kwrwi kho ADC amchaio. Borokni bodolni bisingo borok tamo wnglai tongkha, abo joto lukurok kaham khe sai mano. Bodolni bisingo dui part, tin part, bodolni bisingo no bongni kuno discipline kwrwi kha. Khoroksa MLA ni uklogo khoroksa MDC nangwi tongkha, MDC ni uklogo MLA nangwi tongkha. Hwnkhe abono lukurok jothesto sai mankha tabuk. Ang asa khaio, lukurok chwngno jothesto support khainai, chwngno jothesto vote rinai. Tamni bagwi hwnkhe IPFT 2009 ni simi thwi thangjaknai chini Sir NC ni netritwo chini ektano demand, chini ADC area, Sixth Schedule area no base khlaiwi separate state Tipraland swnamnani. Tini sak jora a chini demand tabukbo tongkho. Chini dui tinta buini hai demand ya. Chwng ekta demand no naharwi cholinai, ebong chini o demand manya sak jora chini choba choliwi tongnai. Aboni bagwi ang asa biswas tongo, chini joto dophano hamjagwi tongnai, kha gwnang Tiprasa, chini dophani takhuk bukhuk tongno, rangchakni chini takhuk bukhuk tongno, jothesto borok chwngno vote rwwi kwplai khlainai asabadi. Tabuk kwplai wngma yagulo, tak chini luku hamkrai ba kwrwi nukhungni borokrokno je boni chaya chukya no swlam twlangna bagwi bo samungno swkang nwng yapri romnai. Hambai belai khe. Ang thasingo bo saka o kok. Chini demand to, chini target, main chini core demand. Sixth Schedule area no separate state khai Tipraland swnamnani. Abo to chini core demand tongnai no. Aboni songe songe jara chini dophani osubida o kwlaijak chini bigra khangra abo hai nukhungni borok rok, borokni bagwi chwng samung tangnani bagwi any kind of bongni problem chini jonosadharonni any kind of problem, jekunu problem o chwng samung tangnani bagwi ang always ready tongo. Tabuk o chongmani twi lukurokno bo tamo kobokna muchung? Lukurokno ang obono koboknai. Bwskang 12 tarigo vote casting no thangwi tongo. Aboni bagwi ani, ang 16 Mandai Pulinpurni candidate wngwi chini kha gwnang takhuk tei bukhuk rokno, chini lukurokno ang obono koboknai. Bwskango chini IPFT ni damari o kwbang vote rwui chwngno kwplai khlai di, ebong Tipraland ni khorang tisa chini o chini logi, chini khorang bai baksa norok bo chwngno phan rwphai di, tei chini Tiprasa kami amchaio samung khlai thani o chwngno jothesto chubago hwnwi asa narwgwi ang obono koi. Mandai ni simi Molin ni kokthum chini khorang. ADC chongmari no bwskango tini kwrak 16 Sumono Solinda constituency ni officer para tei Fishery para amchaio door to door campaign khlaikha CPIM ni candidate Rahul Das. Aswk pirlaimungo ongkhorwi lukurokni kaham chubachu mankha CPIM candidate Rahul Das. Paithago Manoj Solingta ni candidate Rahul Das chongmari no twi kok sakha tei phaini ADC chongmari o kwplai wngkhe amchaini lukurokni bagwi samung khlainai hwnwi sakha. আজকে আমরা মনো সৈলেঙ্কা কেন্দ্রের সৈলেঙ্কা, ফিশারিপাড়া এবং অফিসারপাড়া দুটোটা মিলে এসে বাড়ি বাড়ি প্রচারে বাইরেছি। এখন পর্যন্ত আমাদের সঙ্গে কমরেডরা সবাই আছেন, নেতৃত্বরা আছে, সবার বাড়িতে গেছি, আমরা সবার থেকে সাড়া পাইতাছি, সবার আশীর্বাদ নিতাছি। আর আমাদের সঙ্গে আমাদের এই সৈলেঙ্কার এখানের আমাদের লংতরাইভ্যালির সিপিআইএম মহকুমা সদস্য আছে নিতাই, বাকিটা নিতাই কইব এবং এটা তার এলাকা, হ্যাঁ, তার বুথ সেন্টার, নিতাইরে কমু কোন এই এলাকা, এই 6 মনুশৈলেংকা কেন্দ্রের 36 নম্বর বুথ ফিশারিপাড়া, এখানে 1138 ভোটার আছে। আমরা যতটুকু কভার করতে পারি আজকে সবার বাড়ি যাওয়ার চেষ্টা করতেছি, সব বাড়ি তো আজকে আমরা সম্ভব না, আমরা পরবর্তী সময় আরেকদিন বাছাই করে নিমু। আজকে যতটুকু বাড়িতে আমরা কারো বাড়ি বাদ দিতাম না, আমরা বিজেপি, মোথা, সিপিএম সবার বাড়িতে আমরা যাইতেছি। এখন পর্যন্ত ভালো সাড়া, আমরা বিকেল পর্যন্ত সবার বাড়ি ঘরে যাবো, আমরা সবার সাথে কথা কমু, প্রার্থী নিয়ে বেরিয়েছি আমরা। সবাই সহমত আমরা চাই এবং 12 তারিখ যাতে ভোট আমাদের পক্ষে প্রতিফলিত হয়, তার জন্য আমরা সবার কাছে আবেদন রাখতেছি পার্টির তরফ থেকে, পার্টির এবং সমর্থিত প্রার্থী রাহুলের তরফ থেকে, যাতে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে আমরা এই এলাকায় এই ভোট কেন্দ্রে যাতে আমরা ভালো লিড দিতে পারি, তার লক্ষ্যেই আমরা আজকে কর্মীরা সবাই ঐক্যবদ্ধভাবে, সচেতনভাবে সকাল থেকেই কমরেডরা জামাইয়া বসছে, জামাইয়া বসছে, আরো কমরেডরা আছে আমাদের সাথে, তারা সবাই সহমত পোষণ করতেছে। এর মধ্য দিয়েই আমরা আজকের এই বুথ প্রচার সমাপ্ত করতে চাই। এই ভিডিওর মাধ্যমে আমরা সবার কাছে অনুরোধ করতাম চাই যে অতি স্বল্প, মানে, সময়টা খুব সংকীর্ণ, সুতরাং সবের বাড়িতে আমরা যে পৌঁছতে পারতাছি না, এর জন্য দুঃখিত। আপনারা কেউ এটা, মানে, মনে কোনো রাগ টাগ করবেন না। আমরা চেষ্টা করুম যত বেশি মানুষের কাছে পৌঁছতে পারি এবং ভোটের পরেও যাতে আমরা সবাইরে নিয়ে কাজ করতে পারি, এই চেষ্টা আমাদের থাকবো। এখন যতটুকু সম্ভব আমরা কভার করার চেষ্টা করতেছি। সব জায়গাতে যাইতে পারতাম না। যারা এই ভিডিও দেখতাছেন, যার বাড়িতে যাইতে পারতাম না, কেউ মনে কোনো দুঃখ নেবেন না। আমি আছি, সবার সঙ্গে থাকবো, আর পরবর্তী সময়ও দেখা হইব। তোমার বাবু, আমরা একলগে তো Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang. Social media o Malakar Society ni mungwi khuk sitra khlaimani koksilsamung tubui Kailashahar thana o FIR khlaikha Unakoti District Malakar Social Development Association ni adongrok. Aswk batimungno twi kok sanani thangwi Unakoti District Malakar Social Development Association ni khoroksa joma sakha. Malakar উন্নয়ন সমিতির কোষাধ্যক্ষ। আমি বিগত দিনে এই তার এই যে ধর্মনগর নিবাসী এই শিবাস দেব, তার পিতা বিপুল দেব, সাং বিষ্ণুপুর, ওয়ার্ড নম্বর 3, থানা কদমতলা, জেলা উত্তর ত্রিপুরা। সে সোশ্যাল মিডিয়াতে যে সমস্ত মন্তব্য করেছে একটা জাতিকে নিয়ে, এই মন্তব্যের পরিপ্রেক্ষিতে গোটা ত্রিপুরা রাজ্য এবং গোটা ভারতবর্ষ মালাকার সম্প্রদায়ের লোক যে জায়গাতে আছে, তারা এই বিষয় মানে দেখে সবাই বিক্ষুব্ধ এবং তার সঠিক বিচার আমরা সবাই মানে দাবি করছি যে তার উপযুক্ত শাস্তি, যা তার এমন শাস্তি হতো, তার শাস্তি দেখে যাতে ভারতবর্ষের কোনো জায়গাতে কোনো জাতিগোষ্ঠীকে নিয়ে যাতে এ ধরনের মন্তব্য সে যাতে ভবিষ্যতে করে না। এবং তার এই মন্তব্যের কারণে সনাতন ধর্মের যে একদম কুলাঙ্গার সন্তান আমি বলবো তাকে, সনাতন ধর্মের বিভাজন সৃষ্টি করার জন্য সে একজন কুচক্রী, যার জন্য তাকে পুলিশ প্রশাসনের মাধ্যমে কঠোর শাস্তি আগামী দিনে যাতে হয়, সেই আবেদন আমরা প্রশাসনের কাছে দাবি রাখছি। এবং তার যতক্ষণ পর্যন্ত তার কঠোর শাস্তি না হচ্ছে, ততক্ষণ পর্যন্ত আমরা এই আন্দোলন চালিয়ে যাব। এবং এটার জন্য যদি যেতে হয়, আমাদের সুপ্রিম কোর্ট পর্যন্ত আমরা যেতে প্রস্তুত আছি। এবং এমন শাস্তি হওয়া উচিত। একটা আজকে মালাকার সম্প্রদায় নিয়ে সে মানে কথা বলছে, আগামী দিনে আরেকটা সম্প্রদায় নিয়ে সে কথা বলবে, তার দেখাদেখি অন্যরা শিখবে। তার শাস্তির দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি হলে পরে অন্যরা আর কোনোদিন যাতে এই ধরনের মন্তব্য করে না। ভারতের সংবিধান বিরোধী কথা বলেছে সে, হ্যাঁ, সংবিধানকে সে অমান্য করেছে। সংবিধানকে যারা অমান্য করেছে, সনাতন ধর্মের মধ্যে সে বিভাজন সৃষ্টি করেছে, সে আমাদের ভারতবর্ষের মানে একজন কুলাঙ্গার সন্তান আমি বলবো তাকে, এবং ঐক্যকে বিনষ্ট করার জন্য সে প্রয়াস চালিয়ে যাচ্ছে। এবং সে এই ভিডিওটা বেশ কতদিন আগে বলে সেটা ছেড়েছে। আমরা তো মানে রিসেন্ট মানে এটা দেখেছি, যার পরে গোটা ত্রিপুরা রাজ্যের মালাকার এবং কৈলাসহর ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্টের মালাকার এই বিষয়ে তীব্র নিন্দা জানাচ্ছে এবং সবাই বিক্ষোভের মধ্যে বসবাস করছে। তাই প্রশাসনের কাছে আমাদের মানে বিনীত আবেদন, প্রশাসন যাতে অতি দ্রুত ইমিডিয়েটলি যাতে তার গ্রেপ্তার করা হয় এবং গ্রেপ্তার করে তার উপযুক্ত শাস্তি যাতে প্রশাসনের মাধ্যমে নেওয়া হয়, এই আবেদন আমরা প্রিন্ট মিডিয়া এবং সংবাদ মাধ্যমের কাছে দাবি করছি। Kailashahar ni simi Uttam Deb ni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi chini khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok chini khorang.